Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle öksürüğe ve soğuk algınlığına çok iyi gelen aileme sürekli yaptığım bir çay tarifi vereceğim. Bir tane tatlı elma, bir ayva. Malzemelerimiz az. Özellikle tatlı elma kullanmamın sebebi, muhakkak şiddetle tavsiye ediyorum. Şeker kullanmamanız için, çok rahatlıkla çocuklarınızın da içebilmesi için tatlı elma kullanıyoruz. Ufak ufak doğrayıp çaydanlığımıza alıyoruz. Bir tane ayva kullanacağım. Yine kabuklarıyla bütün halde. Eğer çekirdekleri sağlamsa onları da atabilirsiniz. Benimkiler sağlam çıkmadı. Biraz küflenmişti. Almak zorunda kaldım. Dilerseniz maske yapmak için de kullanabilirsiniz, ayırabilirsiniz. Çok güzel maske oluyor bu arada. Ayvalarımı da küçük küçük doğrayıp onları da çaydanlığıma alacağım. Ve akabinde ıhlamurum, bir adet çubuk tarçınım, zencefilim, 5-6 tane. Adeti tamamen sizin karanfili ne kadar sevdiğinize bağlı. 10 adet de olabilir. Bir iki tane de kuru zencefil atıyorum. Kuru zencefil ya da yaş zencefil fark etmez. Limon da kullanılıyor ama ben limonu kaynatmayı tavsiye etmiyorum. Limonu çayım hazır olduktan sonra içine sıkıyorum. Yaklaşık 2 litre su aldı çaydanlığım. 2 litre su doldurdum içerisine ve altı kısık ayarda güzelce kaynattım. Gördüğünüz gibi ayvalar ve elmalar iyice yumuşadılar. Yaklaşık bir yarım saat 45 dakika kadar kaynattım. Daha sonrasında kaynatmayacağım. Bize ancak bu kadar yetiyor. Tavsiyem şudur: muhakkak yetecek kadar yapın. Bayatlamışsın, tekrar tekrar ısıtıp ıhlamura zarar vermeyelim. Bakın, ıhlamur çok güzel bir şekilde demini almış. Kıpkırmızı olmasına gerek yok. Yapamazsınız da, zaten içinde ayva var. Süzen bir bardağa koyun. Dilediğiniz gibi süzdürün. Tam üzerine de bir tane yarım limon sıkın. Cidden tam bir şifa kaynağı. Çok iyi geliyor. İnsanın vücudunun direncini arttırıyor. Öksürüğü azaltıyor. Eğer hasta olmadan da kullanırsanız gayet güzel bir koruyucu oluyor. Aylardır havalar soğuduğundan beri düzenli yaptığım bir tariftir. Umarım sizler de bu videodan fayda görürsünüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.